ХакНИИЯЛИ-ның учёныйлары 2016 чылда Асхыснаң Таштып аймахтарындағы тоң хакас аалларында істезіглер апарғаннар. 2018 чылда Пии аймаанда Россияның килкім істезіглер чыындызының грант ахчазына андағох экспедиция иртіргеннер. Проектті пис кізі толдырған. Фольклор, литература паза тіл пӧліктерінің учёныйлары хакас чонның пазылбин пӱткен чайаачызын 12 аалда чыып айғасханнар. Оларға саблығ хайҷы, нымахчы Макар Добров чуртаан, ам даа пик тураны салған аалда сомнап алар ӱлӱс тӱскен. Аны паза пасха даа нымахчыларны искен кізілер аймахта ам даа парлар. Тахпах салҷаң кӱстіг устар пӱӱн дее кӧп тоғасча. Кӧбізі айтыста араласча, призовой орыннар алчалар, я. Людмила Васильевна Ачитаева, Наталья Петровна Чечинина, ол пу чыл ікінҷі орын алған айтыста, я. Вот, аның даа пасхалары, Лариса Алексеевна Шулбаева, Клавдия Сергеевна Чебодаева. Уғаа кӧп тахпахчылар піс тапхабыс пу аймахта, я. Пии аймаандағы хакас аалларында кибірліг чон чуртапча, че хайзы оңдайлары кӧмес пасхалалча. Кӧзідімге, полған на ибнің ээзі от теніне азырапчатса, ас-тамах ла салбин, ідӧк чалаас чӧрбе тіп чоохтанып ала сӱбірік тастидыр. Тағ-суғ ээлерінеңер ундутпинохчалар, таңмастығ киректерні, кип-чоохтарны кӧп пілчелер. Чонда халған нимелерні чыып, чонға ох читірер оңдай пирче мындағ істезіг. Тілдегі алызығларны кӧрзе, Хойбал тілі чіт парар оңдайлығ. Анаң чох алысчатхан кізі асхынах, че прай ла аалда кирек андағ изі чох нимес. Киндірліг пилтіріндегі аалда полғабыс пу. Андағы палаҷахтар идӧк ӧріндіргеннер, анда ниме, піс килгенде олғаннар анда площадкаға чӧрчеттірлер. Сизінгенде олар прайзы постарының тілінең чоохтасчалар. Анзы ӧріндірче, піди таныхтирға кирек, пістің анда пу Пии аймаанда кӧбізі пилтір тілліглер, я, ниме, сағай диалектіне кірчеткеннер. Проектті толдырарға пір чыл пирілген. Экспедиция соонаң учёныйлар чыып алған материалға тӧстеніп, наука тоғыстарын пасханнар. 10 статья тимнеп салғабыс. Мындағы ВАК журналларында пір статья Web of Science-та сығарға кирек. Піди кӧргенде піс прай піди істезерге, ну, маңнанмаабыс. Идӧк мының пу чылда статьялар пазарбыс. ХакНИИЯЛИ-ның учёныйлары гранттар хабазиинаң республиканың ӱс аймағын істес салдылар. Фольклор сарыхтарын пілчеткен кізілер Хакасияда иледе. Мынаңар істезігні узарадар сағыс пӧгіннер пар.